Адгьыл аразҟыда, улахь мшуп, иҵхуп, уҟан ауаа рыда, усқәаҿ шьҭа ҳмыцхәуп. Шеишықәса узҭыҵуам умҩа амацәаз, уи узхыкәшо амроуп узаҵәра зырԥхаз. Саргьы, уара уҩыза, сымра сахьыԥшуеит, амԥан снеир сабылуеит, схарахар сахьҭшьуеит. Ҳастудиаҿы дыҟоуп афилолог, аиҭагаҩ Алина Жьиԥҳа. Алина, бара сахьазын ахәыҷ даараӡа ҳбеигәырӷьоит, бара зегьы-зегь реиҳа сара сгәанала, аԥсшәаҿоума, аурысшәаҿоума, абри зегьы реиҳа иҟәыбҷаз, зегьы реиҳа иҵаулоу ҳәа, иҿырԥшыгоу ҳәа ҳбыхәаԥшуеит. Аха акыр ҵуеит, уажәы Аԥсны быҟамижьҭеи, бадҳәалоума бара ҳара ҳаԥсуа ԥсҭазаара? Бнапы злакузеи уажәы? Ааи, сцәала-жьыла Аԥсны сыҟаӡам, аха есҽны Аԥсны садҳәалоуп сҳәар сылшоит, избанзар сусура снапы злаку Аԥсны, аԥсуа культура, аԥсуа бызшәа аԥхьа инаргыланы убри иазкуп. Ари Спутник аҿы иҟоу ателеграм-канал Ахьыуардын, уи ахьӡ ба боуп изыӡбаз, сиздыруеит. Ааи, ахала иааит. Ахала иааима, уаҟа аус буеит. Ааи. Алина, бара, нас, апоет ҳәа бхы иазыбҳәаӡом, аха бара ажәеинраалақәа быҩуеит, бажәеинраалақәа бзиоуп, санрыԥхьо, абри сара исҳәандаз шьыри ҳәа исҳәо ахҭыс, иаҟоу асахьақәа рацәоуп, ажәақәа рацәоуп. Быҩуама? Сыҩуан, убыржәы аҵыхәтәантәи ҩба-хԥа шықәса уи ажәеинраала, нас апоезиа анцәа мусхәуп, убри злаҩу аканал идырны иасыркызшәа сгәы иабоит, избанзар, нас аусқәа рацәаны аилагӡара цәгьоуп. Уажәы абри аԥхьа зыӡбахә шәҳәаз апроект сгәы-сыԥсы зегь уахь исышьҭын. Нас акры сылшозар убра исылшап ҳәа аҽыԥсаҟьара бзиа избаӡом, егьсылшаӡом. Азыҳәаны, уажәы ааигәа акыр ҵуеит, апоезиа ажәала ааигәа акгьы смыҩӡацт. Аҵых ҵәцара сгәыдкылмыз ашәахәала, сулаӡар сҭахуп, аха саанхароуп. Асакара, аԥшаҩы иаркараз, еиԥшнысшьалоит сгәы, дызбом изхароу. Аҵых хаара, уара уҿоуп сыԥсшьара, ҳаиаҵәара хьча, макьана игароу. Амра ԥхарра иаршәҭыр аԥсабара, ашәҭқәа ԥсыроуп рыжәла мырӡга ҭаларц. Уи нас апоетцәа зегьы рҿы иҟоуп, уи жәашықәсала ианымҩуагьы ыҟоуп, аха бара бажәеинраалақәа рыдагьы аиҭагарақәагьы бырҿуп, уамашәа исгәаԥхо бажәеинраалақәа иаҳарак бара ибылшоит аԥсшәахьынтәи аурысшәахь аиҭагара, бара уи зегьы иреиӷьыбшьо сыздырам, аха Таиф иажәеинраала «Амра ссируп аҭашәамҭаз, аблахь ашәахәа ҭыԥхоит». Убри ибгәалашәома иара? Ааи, ишԥасгәаламшәо, уи зынӡа схәыҷын ианеиҭызгоз, хәмаршақә акәын, сыстудентын, нас ма аҩбатәи, ма ахԥатәи акурс, Гәында Сақаниаԥҳа аиҭагара атеориа апрактика идаҳзаԥхьон, убри сара исгәаԥхеит иара ахаҭа. Нас са сзылгаз ашкол аԥсуа сектор акәын, аха иара аурыс школын. Иҟалап, нас аурысшәагьы ирацәангьы саԥхьон саныхәыҷыз, ашәҟәқәеи сареи ҳаиҩызцәан еснагь. Нас саурысшәа хар амамкәа иҟан, аҩраҿгьы агхақәа сҭаӡомызт уи, нас абри уанаԥхьо иугәаламшәои ажәақәа рҩышьагьы? Хар амаӡам ҳәа акәӡам, ибзиаӡан баурысшәа, сара издыруеит, ашкол баналгаз. Нас убас рацәак сыхшыҩ азымшьҭкәа, убри нас ҵакы саԥхьаҟа ииуша ҳәа ус адурақәа рахь сымхәыцкәа еиҭазгаз жәеинраала акәын, аха нас изаҳаз иргәаԥхеит, са исгәалашәоит, Елеонора Кәыхәыниаԥҳа «Ажәа» ҳәа алитературатә клуб аԥҵаны илыман, шықәсы рацәала саргьы уа салан. Аҿарацәа. Ааи, даара агәацԥыҳәара улҭон, даараӡа, иара шәаргьы еснагь исашәҳәон ажәа ҟәандақәа. Аха ушьҭа нас аамҭа мцеи, ушьҭа 10 шықәса реиҳа кьыҵхьеит уи аиҭага. Имаҷушәа ббоит уажәы иара, усума? Бара ибгәалашәома иара ахаҭа? Амра ссируп аҭашәамҭаз, Солнце чудно на закате, лик весь золотом залит, на закате, на закате солнце чудно так плести ҳәа акала. Ну, аритм еиқәсырхеит, уи иашоуп, аха аурысшәагьы, аурысшәа адырра уи даара имариаӡам. Ушьа иалазароуп, нас уажә иаҳҳәап, урысшәала иҩуа, уажә Пушкин дызгаӡом Лермонтовгьы, аха иара иахьатәи апрозагьы зыҩуа, аурысшәа рхы иақәиҭны издыруа ашәҟәыҩҩцәа рыԥхьара уи инасыԥуп. Уажә сара урысшәала срыԥхьоит, аха ирҳәо аҵакы аԥсышәала еилыскаауеит, убри аҟара рбызшәа ҵаулоуп. Аԥсшәаҿгьы усоуми? Ҳашәҟәыҩҩцәа рбызшәеи иахьа ҳара ҳазлацәажәо абызшәеи зынӡа еиԥшӡам. Ус егьыҟазар ахәҭазар акәхап. Шаҟа ԥсҭазаара ҭаӡои мышкы, сгәамаӡа, сыԥсамаӡа еиҩшо, мҩак сануп, издыруа шәахықәкы, анаӡароуп аҿҳәара исзыԥҵәо. Снеиуеит ԥшьаала, снеиуеит ауаа реиԥш, изыԥшаарц иазгәаҟуа аразҟы, еицаҳзеиԥшу, ҳаззыԥшу аԥеиԥш, убри акәын са сзышьҭаз акы. Шаҟа ԥсҭазаара ҭаӡои мышкы. Сара сибзиаӡаны издыруеит ауниверситет банҭаз ашықәсқәа, избанзар, нас лассы-лассы бызбон, сыԥҳаи бареи. Бара ирацәаны баԥхьон, ҳәарада, убриоуп, убри аҩыза, абри аҩышьаԥҟарақәа роума, ажәа ҳәашьоума, ажәа еиҿкаароума избықәманшәалахо ҳәа сгәы иаанаго, уи иара маҭәар бзианы иуҵар ҟалоит, аха убри зегьы неидкылан иааурԥшырц азыҳәан, зегьы неидкылан иудыруазароуп, иаҳҳәап, алитература. Убри бара ирацәаны баԥхьеит, зегьы баԥхьон ҳәа сгәы иаанагоит. Ишԥаҟоу уажәы? Нас, ашәҟәы рҵагоуп, уи ааӡагоуп, иҳәахьан Дырмит Гәлиа азыҳәаны, уа иҿыцу ҳәа акгьы сара исызҳәаӡом. Иашоуп, сара сзааӡаз, нас, уажәы абра сашәыԥхьартә еиԥш акы сҟанаҵазар, ашәҟәоуп. Уаҳа акымзарак ашәҟәы, сырҵаҩцәа, уи ашкол аҿы, уи ауниверситет аҿы, афилологиатә факультет, еснагь гәыбылрала исгәалашәо сырҵаҩцәа. Нас сҩызцәагьы, нас ҳара уажә шәзырччо ак шәасҳәар ҟалап, нас Аҟәа санааи, сара нас Гәдоуҭатәуп, Мгәыӡырхәатәуп шьҭрала, нас сара аҿар, аха еидкылақәагьы зынӡа даҽа ԥсҭазаарак ҳахәҭакхеит, нас аҿар ана ҳаизон, ара ҳаизон, ус џьара иԥыларак, уажә иахьа ара хәыҷык сшагхаз еиԥш, сагханы сааин, нас хыхьтәи сымаҭәа сшәысхуеит ҳәа сшаҿыз, реицәажәабжьқәа саҳауан. Ҳалагома, шьҭа ҳалагома, рҳәан, нас шәаангыл, аӡә дагуп, рҳәеит. Иагда дызусҭада, нас уажәакәын срыздырӡомызт. Илыхьӡу схашҭит, аха абри есымша аԥсышәала ицәажәалоуп иагу убри. Нас убри убасҟак сгәы иахәеит ианырҳәа. Иашаны. Ааи. Саргьы сгәы иахәеит. Даара сгәы иахәеит. Убас аидентификациа сздыруеит, есымша аԥсышәала ицәажәалоуп ҳәа. Нас сааҩнашылеит, сара сакәызма шәызҿыз, ааи, рҳәеит, егьит, ҳаибарччеит. Уи абзиабара, нас, сара акала сазхәыцуеит ба бҿы ишаауа, аха иабантәи иаауа, иаҳҳәап, ашәҟәы бҳәеит, ашәҟәоума, мамзаргьы быкәша-мыкәша ԥсышәала ицәажәозма, избанзар, бара зегьы иреиӷьӡангьы аурысшәала быҩуан, ибҳәон, аха аԥсшәа аԥхьа игылан, уажә ишаҳҳәаз еиԥш, иабантәи иаауа убри аԥсшәа? Аԥсшәа аԥхьагьы, аҩбатәигьы, ахԥатәигьы аҭыԥ аҿы игылоуп са сзы. Урысшәала ак сҩындаз ҳәа уи џьоушьар ҟалоит, аха иара ԥсышәалагьы сара сшалагаз аиҭагақәа рылоуп. Уи ашкол санҭаз, нас, арифма, аритмқәа еиқәыршәаны ак сыҩуан, аха уи нас ажәеинраала зегь поезиаӡам ишдыру еиԥш. Нас усшәа сгәы иабо иалагеит, абри ажәеинраала аасҭа ажәеинымаалақәа рыҩра иаҳа иуадаҩуп, убра акыр сылшахаргьы ҳәа, апроза ауп сызҿу. Ажәеинымаалақәа. Нас, ааи, аха. Апроза нас иалҵызеи? Уигьы исыҩқәеит, аха ишыҟоу жәдыруама, уанқәыԥшу аԥсҭазаара зынӡа даҽакала иубоит. Алитература аҭҵаараҿы ус иҟоуп агәаанагара, апоетцәа дуӡӡацәагьы абри аԥхьатәи рышәҟәы, аҩбатәи рышәҟәы убра нас ажәа ҿыцк рҳәеит. Настәи ушьҭа нас рхатәрара иаразнак дыздыркьарҽхәа абӷьыцқәа зегьы ҳамами, зегьы акоуп. Иаҳа ихьысҳахоит ҳәа ус игәаҭаны измоу ыҟоуп, аха ҳара ҳҿы Аԥсны ус иҟамлаӡеит, иреиӷьу ҳпоетцәа, нас, ақәра ду назгазгьы, Иаҳа-иаҳа еиӷьхон. Ааи, ааи, еиӷьхоит, ма рыҩаӡара ладырҟәӡон. Бара иреиӷьыбшьода? Сара апоетцәа сзыԥхьахьоу зегьы ажәеинраала ссир змам аӡәгьы дыҟаӡам, аиаша. Абас уалаԥшаар, иубоит. Иашам, сбықәшаҳаҭуп. Иреиӷьасшьо аҳәсақәа рҟынтә, аҳәса изыҩуа, нас, имаҷуп уҳәар ҟалоит, нас, еиҿурԥшуазар, аха рызегьы ссирқәоуп, аиашазы. Нели Ҭарԥҳа иналыркны, иахьа иҩуа шәара, Инна Ҳашԥҳа, Инна Ҳаџьымԥҳа, Гәында Кәыҵниаԥҳа, Сақаниаԥҳа, урҭ зегьы дунеик рымоуп. Угәы дырҿихӡом, аӡәы уа даашьҭаҵаны, ҽаӡәы дышьҭоухыр. Зегь ҳазҭаало агәыӷра қәаҵа, ҳгәаҳәарақәа хьсахьахон аӡаӡа, аԥша иалоу ныҩбжьык саҳауеит, ахаҳә иқәтәан аамҭа еиҵақьуеит. Инасыԥдаҵәҟьаз иара акәын уа, зегьы збарҭоу, акгьы змаҳауа, аҟазаара мҩас, ииуам, иԥсуам, ахәырбӷьыцрагь нагӡаны иазуам. Ҳара ҳауп уи иазҭаз аҵакы, ҳара ҳауп иагьцо уи ахаҵкы. Иара ԥсаатәуп, изқәым ааԥсара, ма хынҳәра, ма мҵәыжәҩа аԥҵәара. Абар сырхалеит зқьы мардуан ҿаԥсара, игәышьҭыхган рацәа, шьамхы ааԥсара, аҳаракыра иеиҩыӡо иразҟы, нан, шәыбаҩ шәықәыӡбап ҳәа изҿакыз санду лыбжьы сгәы иқәыҩуеит уажәы, уахь ачԥаԥыркгьы нықәԥрааит сыжәҩахыр. Бара бзыҳәан, бара ибыҩуа ажәеинраалақәа закәызеи, бгәы нбыхьуама? Бажәеинраалак уажәы зегьы раԥхьаӡа ҳазлацәажәо даараӡа агәхьаагара ацуп. Уажәы ааигәа Ҟалахьы ҷкәынс иацәажәон, убригьы иажәа уамашәаҵәҟьа ахьаагара рыцуп. Ба бҟынгьы избоит, ишԥаҟоу уи? Уи, нас, ахьаагара ыҟамызҭгьы, иара ажәеинраала мир ҟалон. Нас, ушьақәӡа уҟазар, нас, сара, анцәа иумҳәан, схы сахашшаӡом, нас, зегь рыла сыбзиоуп, анцәа иџьшьаны, аха ари уҩнқәа, ари уажәтәиқәа ракәӡам азыҳәан, нас, абас гәхьаагарак ааит, нас, Аԥсныгьы гәхьаазгон, раԥхьатәи ашықәсқәа уи даара иуадаҩын, аиаша азыҳәан, агәхьаагара ахаҭа. Нас абас цәалашәарак ануоулак, уи аҳәара уадаҩуп. Ари асиужет рымаӡам дара сажәеинраалақәа, акгьы иазкӡам. Абри аемоциа зныктәи аизацәанырра, убри игәылнаршәазар убриоуп, уаҳа акымзарак. Иузеиҭаҳәаӡом аҵакыс иаҵоу. Иаҳа философиатә, хәыцратә жәеинраалақәоуп. Баша лирика, баша лирика. Аха сара издыруеит, бара хәыҷы ссирқәак бымоуп, ани быԥҳа Ирина захьӡу, лара диаанӡагьы бҟазшьа лыԥсахуа далагахьан. Уи амрагьы игәалҭон. Иашаны. Лара лоуп иаразнак илбеит бара, ҽеиҭакрак бнызбалоит, изакә ҟазшьа лымоуп лара, усоума? Бара бҟазшьа даара ибзиоуп, ихаауп, лара дышԥаҟоу? Лара уажәнатәгьы лҳәатәы еилыргарц даҿуп, аха уи сара сахьынаԥшы-ааԥшуа, ахәыҷқәа ус иҟалеит, уажәтәи ҳаамҭа зынӡа даҽакуп. Ахәыҷқәа убыржә изызҳауа даара ауадаҩрақәа ирықәшәоит, аиаша азыҳәан, раԥхьаӡа инаргыланы абри ҵыхәаԥҵәара змам аинформациа рыкәша-мыкәша иахьабалак ирныруа, ирбо, ираҳауа, иузаанкылаӡом. Уажә сара идырны, нас, аҩны ателехәаԥшра аҿаҳкӡом зынӡа. Нас, имыхәаԥшырц. Ааи, мамоу, уи зынӡа имыхәаԥшратәы иузыҟаҵаӡом. Нас ателефонқәа ҳаргьы иҳакыми, уажә сара акомпиутер аҿоуп аус ахьууа, ирбоит уи акы унаҭар шауа, џьара акы унарбар шауа, уи шԥарзымдыруа, аха ушьҭа идырны, убри армаҷра, даҽакы аԥсабара дырбара, даҽа ԥсҭазаарак дырбара, уи азоуп есышықәса аԥхынра зегьы абра ақыҭараҿы ирхыргартә еиԥш, нас, алшара сымоуп, анцәа иџьшьаны. Убри рыхәоит, нас, акры сара схаҭала сара сҟынтә акры сызрыдҵозар убри аганахьала, убри Аԥсны ирнаҭо аԥшӡара акыр иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сыԥшқа сыхьҟәыршәа, сыԥшӡа сгәацыԥха, бхьынапқәа срыгәӡуеит, сыхаара сыԥҳа, сымра боуп бара, бхьышәа хәықәаша, ба баниз аҽноуп сара сзы ианша, быччаԥшь хаауп быбжьы, ихааӡоу быфҩы, аԥсабара шәҭит, дацлеит ауаҩы. Амаалықьцәа ԥшуеит, гәырӷьароуп ҳаҩнра, адунеи ажәуам, иҟанаҵ аира. Ашәҟәы ҭбымыжьӡац бара, нас ашәҟәы иҭбыжьыртә иҟоуп, бажәеинраалақәа сара сзыҳәан ихазыноуп, бара нас хәыҷык бахәаԥшуеит, аха уи ауаҩы иара ихаҭа иажәеинраалақәа иара усҟак ианизгәамҭо ыҟоуп, иангәеиҭагьы ыҟоуп, аха сара сгәанала бара ашәҟәы ҭбыжьыртә еиԥш алшара бымоуп, убри избыргәагәозеи? Иашоуп ишәҳәаз, ирҳәоижьҭеигьы, нас, сырҵаҩцәа, абас шәҟәык, еизгак еиқәбыршәар иауеи ҳәа. Зны сагьалагеит, аха сара есымша абри аҩызцәа, аибабара, џьара ацара, убри иаҳа еснагь схы скыдын, аиаша азыҳәан. Уи амшала исзынамыгӡаз аусқәа даараӡа ирацәоуп, имӡакәа исҳәоит, аха уигьы нас даҽа ганкахьала сышәраҿы исыцхрааит ҳәа сгәы иаанагоит, нас аԥсҭазаара шәҟәыла мацара иҟаӡам. Уи еилкаау усуп азыҳәан, убри аҽамхшьақәа сҵозшәа сгәы иабон усҟан. Уажә иахьа ҳазхәыцуазар, уажә саргьы ҿыцны срыԥхьеит абри адырраҭарахь ааԥхьара ансышәҭаз, сҽазыҟасҵон, са истәымызшәагьы избақәаз ацәаҳәақәа даара ирацәан, избанзар аамҭа бжьалеит, нас ҩба-хԥа шықәса, шьоукы ԥшьышықәсагьы зхыҵуа ыҟоуп, уа нас ианысҵон арыцхәқәа ианыҩыз. Зегь акоуп, макьана са сзыҳәан апоезиа зуҳәаратә еиԥш иҟаӡам. Ишԥаласу ахәылбыҽхатәи аҳауа, ахаҳә ҟәараҿы амца иқәысҵеит са схала, инӡаало амра зызхьаԥшуа закәи, наҟ-ааҟ ибылуеит амҿҩақәеи сара сгәи. Аӡҭалара хиаалара иаҳәоит сцәа-сжьы, цәқәырԥароуп сызтәу шьҭа, сгьежьы, сымгьежьы, амшын агәынхашьа збахьоу дацәшәаӡом, амшын агәаԥхашьа збахьоу дзацәцаӡом. Алиночка, сыхазына, акы сбызҵаар сҭахуп, бара раԥхьа иргылан беиҭагаҩуп, нас, бара ишыбҳәо ала, нас, аурысшәахь еиҭабгоит, аԥсшәахь еиҭабгоит, бара бажәеинраалақәа, нас, бара ишыбтәу, Алина илтәуп ҳәа убас ауп ишыҟоу. Уажәы, нас, уи аӡәы далхны исҳәаӡом, аҿарацәа роума, аиҳабацәа роума ианыҩуа, ирацәаӡаны, абри аплагиат ҳәа иашьҭоуп иара, ирацәаӡаны ирҿыԥшуеит, рацәаӡаны ирцәалалоит, аҳәоуқәа рцәалалоит, акуплетқәа рцәалалоит, ахшыҩҵакқәа, ажәа еидҳәалақәа, бара бҿы иҟаӡам. Избан, уи аурыс литература ибзиаӡаны иахьыбдыруа акәу, мамзаргьы изҩыз дахьыбгәалашәо акәу? Убас аныҟарҵо сара убас срызхәыцуеит, абри иара итәызшәа ианигәалашәалак, иара итәызшәа изааиуеит ҳәа схәыцуеит. Бара бҿы ишԥаҟоу? Уи шыҟоу жәдыруама, аплагиат изымдыркәа иҟазҵо, плагиатзаргьы уи еиԥшхаӡом, иугәалашәаӡом абни оригинал. Избанзар, иаргьы уи ахшыҩҵак изааит, аха иара ишизааизи, ҽаӡәы ишизааихьази еиԥшхаӡом, зегь акоуп. Ҳара ҳазҿу аплагиат акәзар, уи нас урысшәала, нас аурысшәоуми уажә иаҳдыруа, узыԥхьаз ахшыҩҵак егьа иураԥсышәаргьы, уи нас еиҭагаӡам, аха уара ухьӡ аурбоит, убри зегь акоуп, нас хьшәашәарак ахылҵуашәа сгәы иабоит сара. Уи акы, насгьы, нас уиаҟара нас сара сықәлацәа изыҩуа, уи иачычуп ҳәа сҳәар ҟалаӡом, иашаӡам. Избанзар, урҭ ламысцқьала, нас сара иахьынӡаздыруа, ламысцқьала алитература мхәырсҭа иҭоу роуп. Насгьы мацара уи иаҿӡам. Профессионалла алитература заҵәык иаҿу аҿар иҳацәмаҷгәышьоуп. Изусҭцәоу бдыруама дара? Иаҳҳәап, иашаҵәҟьа. Аплагиат ҟазҵо. Мамоу, аплагиатра саҿӡам уажәы, профессионалла алитература иаҿу ҳәа, избанзар, зегьы расҳәоит иҭысхқәо, ажурналистика икны иагоит рызегьы. Бара бгәанала иаҿыда? Ҳара ҳҿы уи традициоуп, ишԥаҟаз ҳашәҟәыҩҩцәа зегьы Аԥсны аҟаԥшь аҿы аус руан, Аԥсны алашара иааӡаз шаҟаҩы ыҟада? Уи ҳԥырхагаӡам, мамоу, уи акәӡам исҳәарц исҭахыз. Азанааҭла иаҿу анысҳәаз, убри иара нас уџьабаа ахә убри ала иуоуратә иҟалоит. Убри акәызҭгьы, сгәанала, ҳлитература иаҳагьы иҿиахон, аха уи нас Ажәеинраалақәа рзыҳәан, аиеи, аӡәгьы нас уи ала ухы ныҟәугартә иҟаӡам. Даҽакала иаҳҳәозаргьы, нас апоет дҭәы-дыԥха дыҟазар, ажәеинраала ссирқәа изымҩыргьы ҟаларын. Исыздырӡом. Акы басҳәар сҭахуп, уи бара баԥхьахьеит, ибдыруеит, ҳәарада. Сулҭан иакәу аӡәы ашәҟәыҩҩцәа зегьы, ажәеинраала зыҩуа зегьы ааизиган, абахҭа иҭеикын, шықәсык ала ирацәаҩӡаны иканаԥсеит, ԥыҭҩык аанхеит. Нас шьоук иаанхаз рахьынтәи ибзиаӡаны аныҟәгара риҭан, абзиаӡара аныҟәгара анруа, даҽа шьоукы ирацәаҩӡаны иканаԥсеит. Иаанхаз хыцк-ҩыцк даараӡа игәамҵны иҭаиргылеит аԥсҭазаара, аха аҩра иаҟәымҵӡеит. Убри аханатә убарҭ аӡәы иакәу, ҩыџьа ракәу, хҩык ракәу нхеит, егьырҭ зегьы-зегь канаԥсеит. Апоет ииашаҵәҟьа ииҳәарц ииҭахыз сгәанала, уи зыҩуаз, ицәгьоума, ибзиоума, абжьааԥынтәи аԥсҭазаароума, есымша дыҩуеит. Ада ԥсыхәа имаӡам. Ааи, ада ԥсыхәа имаӡам, ибзианы ишԥашәҳәеи, дмыҩыр изычҳаӡом, дмыҩыр. Саргьы убриоуп, абри аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, идырны иааныскылеит анысҳәа, абри сымҩыргьы, нас, аӡәгьы акгьы еиӷьрым ҳәа сгәы иабон азыҳәан сҽааныскылеит. Иахьантәарак арасаҭра ҳалоуп, бӷьыда игылоу аӡын баҳча еинаала, цәҳәыраамҭоуп адгьыл уажәаанала, аха гәыӷрак ацуп зегь неиқәҳәала. Ашьха ҳауа ас агьама хуп, аԥҭарахь асцырақәа еизакуп, аҵлақәа быбышӡа рыҽдырхиашт, знык илеир, бзиа иҭанаҳәҳәашт. Саргьы уи асала сгәы ҭаҳәҳәоуп, имлеиц, аха зысалам аахьоу, ишьҭамлац, аха зҭыԥ зырхиахьоу, зегь зырҿыцуа, зегь рыгәшәа зызҳәо. Хышықәса рыла хынтә зыҭра зҳахьаз, ажәҵар ран еиԥш згәы зҽанны иԥхьаз, амҩабжара иааихьоу ашықәс ҿыц, сазыԥшуп заҵааира сшазыԥшыц. Александр Пушкин иажәеинраала «Аԥҭа». Иҟьалахаз амшцәгьа аҵыхәтәантәи аԥҭа, ухала уоуп ажәҩан агәыцқьара збарҭам, ухала иануҵоит игәкажьгоу ашәшьы, игәырӷьаҵәа амшгьы ҟауҵоит еиқәышьшьы. Уажә акәымзи ажәҩан зегь умҽхак ианумаз, алеишәа цәгьа амацәыс укәшан ианыҟаз, иухылҵуаны игон имаӡоу адыдбжьы, иауржәуан иӡышуаз адгьылқәа ӡы. Иазхоуп шьҭа, уҽыҵәах, уа уаамҭа лакәхеит, аҽеиқәнакит амшцәгьа, адгьыл раҳаҭхеит, аԥша ласгьы аҵла рыбӷьы ԥшқа шьышьуа, аҳауа цқьа уалнацоит, наҟ умгьежьуа. Аиҭага ус шԥаҿу? Аиҭага даара бзиа избоит ажәеинраалақәа, уи ԥсыршьагоуп са сзыҳәан. Еиҭабгақәода уажәы? Уажәы апоезиаҿгьы ааигәа еиҭасымгаӡацт, избанзар, егьыс, нас аусура аганахьалагьы аиҭагақәа даара ирацәоуп, мап зцәыскқәо иаҳагьы ирацәоуп, 90% исызсыдкылаӡом, избанзар, уаанӡа исыдқәо сзыҟаҵаӡом, аҿҳәара аиҭагӡаны. Нас, аха нас сеилыркаауеит, сыздыруа, сыӡбахә заҳахьаз сеилыркаауеит, усшәа ҳаиуеит. Бара ианеиҭабго, зны-зынла еиҭабгар бҭахны ианыбзыҟамҵо изыхҟьои, ҳҳәап? Изыхҟьо, аамҭа акәым сызҿу, уажәы ахаҭа балаган. Аԥсшәеи аурысшәеи иԥшӡам синтаксисла зынӡагьы. Абри уажәы нас ҳбызшәа ахьысҳахит ҳамҳәои, иара аԥсшәа зҳәогьы, иара саргьы, сара сабиԥара иаҵанакуа абас, ҳбызшәа ҳацклаԥшыр, игәаҳҭоит аурыс бызшәа анырра шыҟоу. Убыржәы аԥсышәала цқьала сцәажәаргьы, зегь акоуп, сара сбызшәаҿы аурысшәа анырра ҟанаҵахьеит. Иабаҟанаҵа? Асинтаксис аҿы. Ҳҳәоуртәашьақәа рҽеиҭаркхьеит уажәы, нас, 20-тәи ашәышықәса актәи азбжа апроза уаԥхьар, аҳәоуртәашьақәа даҽакын. Адиалогқәа роуп уажә сызҿу. Егьыс иара ашәҟәыҩҩы нас ибызшәа даацклаԥшуеит, уа нас зегь шахәҭоу иҟаиҵоит, аха адиалогқәа рҿгьы убри убоит. Уи азыҳәан аиҭагараҿы сара аиҳараӡак сыхшыҩ зысышьҭуа абри аԥсышәа аҳәара. Ажәа, алексика уи акуп, аҩбатәи иара ажәақәа рҭыԥқәа рҿы игыланы аҟаҵара. Уи азыҳәан сара сусура ус иҟасҵеит ԥҟараны. Зны иара зегьы еиҭазгоит, нас сааҭк, ҩ-сааҭк иқәуп, еиҭа ҿыц блала саԥхьаны абри аҳәоу ртәашьақәа ибзиоу ибзиаму гәасҭоит. Даара ирацәоуп еиҭаскуа аҳәоуқәа, аха даратә нас агәы цәаанхоит, аха иҵегь абри ауаҩы данаԥхьалак, абри ахшыҩҵак ԥымҵәакәа ицаларатәы. Убри нас уацклаԥшуа. Бгәанала, ҳбызшәа аԥыҽҽра иахьалагаз, нас, асинтаксис аҿоума убри, аҳәоу ртәашьа аҿоума? Аиҳарак ааи, аиҳарак ааи, нас ажәақәа рзымхара, аԥсшәа иалам ажәа маҷуп. Уажәы нас апрогресс иатәу акәым ҳазҿу, иара уигьы ҳара ҳбызшәатә, ҳжәартә фонд иалнаршоит атермин ҿыцқәа рхәыцра. Иҭыҵхьоугьы рацәами ушьҭа ажәарқәа, урҭ рылагьы иаҳҳәар ҟалоит, аматематика аԥсышәала идырцәажәахьазар, ахимиаҿы иҟоуп, нас аҽазышәарақәа издыруеит, абиологиа, аҵиаақәа рыхьӡқәа зегь ҳамоуп. Уи уаҿыз, уи иахьа уаҵәы ҵыхәаԥҵәарада уаҿызароуп, избанзар иара абызшәагьы аԥсы ҭоуп, абызшәагьы аҽаԥсахуеит, ажәақәак нас ҳаԥсҭазаара аҽеиҭанакуеит, урҭ цеит, урҭ нас рыхәцәа ианкны арахь аагара аҭахӡам, нас иудыруазар бзиоуп дара ҳәарада, аха зынӡа уахь аҽалагалара аҭахӡам. Убыржәы иахьатәи ҳаԥсҭазаара иақәшәо, иԥшӡаны, ихааны аԥсшәа ҳәашьа, убри, убрахь ауп ҳахшыҩ ахаҳашьҭша ашкол аҿгьы, нас аиҳау аҵараиурҭаҿгьы, аҭаацәаҿы зегь раԥхьа инаргылан. Бара даара иссируп ԥҳәызбоуп, Алина. Уи нас уажәы исымҳәаргьы ҟалоит, аха ирацәаҩӡаны убас ибызхәыцуеит азоуп, нас даргьы ргәаанагара сҳәоит аҟынтәоуп избасҳәо. Сҿымҭра иалаз хәыцрак ԥтит уаха, са схаҭа исзымбатә бараха, хьшәа нҭагалан, хьшәашәаран иагьхьын, уа ӡынҵәа ԥхеиԥхеик снапы иакын. Усҟан са сгәахьы ҩ-цҳа ԥшӡак хын, руак ҳаракын, егьи аун. Аҳарак иацәшәаз иауз санхалт, сагьагеит хара, зынӡа хара, уахь бзанҵы сзышьцымлатәын џьара, амҩа сԥеиԥшны ацара-аара. Сызлахәыз аԥсҭазаара ԥхьа ицоит, сызлахәым агәалашәара арҿиоит. Урыстәылантәи бахьааԥшуа абыржәы ҳаԥсшәа ирҳәома иахьа? Нас уи аӡәы ибааԥсны иҳәоит, аӡәы, аха аԥсуаа ирҳәома уажәы? Сара нас сканал 600-ҩык инарзынаԥшуа аԥхьаҩцәа ҭоуп. 600-ҩык? Ааи, 600-ҩык хәыҷык акәуп, аха 500-ҩык инареиҳауп. Иссирқәоуп зегьы, сара убриаҟара сеигәырӷьоит, абри саналагоз, нас зегь акоуп иҿыцу усын. Ахьыуардын. Ааи, иара саргьы исыҵырҳәо убас ирацәоуп, абас, абас ҳәа ажәа ҿыцқәа саргьы аицәажәара ҳабжьоуп убраҟа, аԥсшәа аԥсы ҭоуп, иахьа уи зынӡа ҳхы ахәа алаԥсаны аҳәара аҭахӡам, аԥсы ҭоуп иара, аха иҵегь наҟ анагара убри ауп зегь раасҭа иуадаҩу. Ҳара нас Аԥсны 100 000-ҩык ҳнамӡозар ҟалап хыԥхьаӡарала, ишыжәдыруа еиԥш, арҭ абызшәа маҷқәа, ажәлар маҷқәа зегьы ҳазҭоу ашәышықәса иалагӡаны, нас адунеи ианыҵуеит ҳәа аҵарауаа ирҳәахьеит. Аха сара убри агәра згар сҭахӡам. Егьырҭ ажәлар маҷқәа зегь реиԥш, нас урыԥхьар абри абызшәа аиқәырхара иазку астатиақәа, зегь акоуп, нас иахьа ус рыԥхьаӡоит, аха уаҵәы ҽак ҟалар амуеи? Сара бзиа сызхәыцуеит. Бара бҩыза аҿар, бара бҩыза зҵагылоу амилаҭ еиҵамхароуп, Алина, акагьала. Саргьы ус сзышәҳәеит, аха саргьы сыгу даара ирацәоуп, аиаша азыҳәан, схәыҷқәа, нас, ишырҭаху еиԥш аԥсшәа рызҳәоит ҳәа сҳәар мцуп. Избанзар, уи уадаҩуп. Уи азы акә, ара иҟазаргьы исцәажәоит ҳәа ҿыӷәӷәала исызҳәаӡом. Уи акәымзар ҟалап игхо. Иарбану бгәанала? Иара аԥсшәа абри иахьатәи ҳаԥсҭазаара иаҭахны, ҳара иааҳҭаху зегь ҳазҳәо иаҳзыҟамҵаӡацт, убри даара ипроблемоуп зегь акоуп. Ихәарҭаны. Ихәарҭаны, ааи, ихәарҭаны. Аҟәа, ажәҩыш бжьызаҵәқәа ртәара, амра амшын иахьӡаало хара, ақәра закәу ԥызшәахьоу уара, сқәыԥшрагь сҳауа иалаӡҩоу џьара. Аамҭа инӡааԥшуа умшын, зегь уа уеиԥш ҳашаҭоит ҳәа умԥшын. Усоуп нас, ахаҳәи ауаҩи ашьҭа рнызҵо хҭысуп, иараби. Ишԥацәгьоу акәаԥ аргылара, уи ҵәымӷҵас угәы анкылнаҵәо, ишԥацәгьоу, ишԥацәгьоу аҿымҭра, аҳәатәы анырацәоу. Харантә са сыбжьы уаҳауамашь, ааԥын аӡынра изалымҵыз, исамхаҳәаз суҳәоит исанажь, исзымҳәаз азы саҭаумҵан. Бареи сареи ҳалацәажәеит, бажәеинраалақәа зеиԥшроу ҳәа бара ибҳәаз, аха сара ирласны сацәцеит. Дара сиужет рымаӡам бҳәеит. Ааи. Ахҭысқәа ыҟоума? Ахҭысқәагьы, асиужетгьы ахҭыс змоу иароуп, аха акы-ҩба ыҟазар ҟалап, урҭ аласымҵаӡеит, амала, ахҭысқәа злаз, избанзар, сгәанала, даара гәаартыла иҩцәоуп, уи апоезиазы иуҳәар ауа сыздыруам, аха нас иудыруа зегьы уҳәар ҟалома, сыздыруам усҵәҟьа, аха сара даҽакала сыҩӡом. Апоезиа маҷк имаӡазароуп, уи акәхап бызҿу. Ааи, ааи, убри амаӡара иуадаҩуп иара. Амаӡа умазар ахәҭазар ҟалап, сара амаӡа сымаӡамызт азыҳәаны, иԥсабаратәым маӡак хәыцны, убри еиҭалаҳәаны, еигәылаҳәаны аҟаҵара саламгаӡеит. Аҟаҵашьагьы сыздырӡом ус. Уи азыҳәан, нас сара сгәы ишаныруа, сцәа ишабоз еиԥш. Алина, бхаҵкы, бара бҩызцәа аҿарацәа санрацәажәо, шьоукы-шьоукы идырны азҵаарақәа рысҭаӡом, иаҳҳәап, ажәеинраалақәа даара ацәалашәара змоу, ҳанзызҿу, зны ихыстыр сҭаххоит, зны ихызҩар сҭаххоит, срывсуеит, нас азҵаара иркәыраҵан ҽаџьара исышьҭуеит. Аха бара бацәажәара даара игәахәароуп. Бара бхаҭа акыр ҳабҳәар бҭахума? Абни аиҭагара ҳанаҿыз, исхашҭыз аҿырԥштәқәа асинтаксис ианыруеит ҳәа исҳәаз. Интерес уажәы исымоуп. Иаҳҳәап, уажәы ахәыҷқәа рцәажәараҿы сара исаҳақәахьеит, нас сфилологми, зегь акоуп уи, иҳалааӡами азыҳәан, иаҳҳәап, ашьапылампыл сыхәмаруеит рҳәоит. Мамзаргьы апианиноҿы сыхәмаруеит, уи иаԥсшәаӡам. Нас еиҭаргеит, я играю в футбол аҿынтә еиҭаргеит, аха сасуеит, да? Ааи, сасуеит уҳәароуп. Аха уи нас уажәы сара исаҳахьоу, ателехәаԥшраҿы избахьоу роуп. Нас ахәыҷы астресс имазар ҟалоит, зегь акоуп. Уи егьа уқәра ыҟазаргьы узацәцаӡом. Аха уи иаанаго зны урысшәала хшыҩҵак ихаҿы иит, нас еиҭеигеит иара ҩнуҵҟала. Убри, аха уи ацәцашьа даара, уи идырны иҟауҵозароуп ушьҭа, избанзар, ишысҳәахьоу еиԥш, ҳара абилингвизм ҳҭагылоуп ушьҭа шәышықәса раахыс. Аха зегь акоуп, ани асинтаксис аныԥыҽҽуа, иаҳҳәап, ажәақәа, Шьынқәба Адгәыр асқьа дсықәшәан, сыҷкәын иҳәеит, ажәа акәамԥа закәызеи ҳәа дсызҵааит, иҳәеит. Ну, иџьашьаны ихаҭа акәамԥа издырӡом ҳәа. Ус иалҳәоит сҩыза, ҳара аҳәац акәамԥа ҳфеит ҳҳәон, ҽак ҳҳәон, уҷкәын иабаиаҳауаз ажәа акәамԥа, иахьиаҳауа џьаргьы ыҟаӡам ҳәа. Урҭ ажәақәа шьоук аауеит, шьоук цоит, аха иара абри абызшәа леишәас шьаҭас иамоу аҳәоуртәашьоума, асинтаксисоума, ҽакума, абри ашьагәыҭҵәҟьа, убри аԥырхага аноулак, нас абызшәа иузеилмырго, аҵара цәгьаны, ахәыҷқәа рзыҳәан ицәгьаны иҟалоит. Ҳарҵага шәҟәқәагьы уи азоуп, нас, изҳәо имаӡаӡам, изҳәо рацәаҩыми, иуадаҩӡоуп, ҳхәыҷқәа ирзышьҭкааӡом, ирмариатәуп ҳәа. Убри армариара азнагашьаҿоуп сгәанала. Нас уажәы ауардын иҳәеит ҳәа уи иԥырхагаӡам ахәыҷы, иара уа сахьаноуп изакәу ибоит. Мамзаргьы, сыздыруам, акәымзцәа акәзаат, аимса акәзаат, ажәцәеимаа акәзаат, уи ҳаргьы иаҳҵон, сара схаангьы ажәцәеимаа аӡәгьы ишьаӡамызт, аха нас ажәа смаҳахьази? Аи, бара схәыҷы, уажә сааԥыбҟеит уаҟа, аиеи. Мамоу, саргьы ак сҳәарц сҭахын, ҽаџьара сагеит, аха Ажәақәа ыӡыр ҟалоит, ажәақәа ҿыцқәа ир ҟалоит, аха. Ааи, нас еиҭа аиҭагароуми, нас сара еиҳарак сызҿу азыҳәан, егьырҭ еиҭаргогьы саԥхьоит, нас уи ыҟазароуп, сара аӡәы иҿысҵааша бзиак збар ҟалоит, саргьы сыгхак сыԥшаар ҟалоит азыҳәан, иахьынӡасылшо егьырҭгьы аиҭагақәа срыԥхьоит. Ус, нас ажәаргьы даараӡа ирацәаны аус адызулоит, Владимир Касланӡиа еиқәиршәаз аԥсуа-аурыс жәар азыҳәан абас исгәалашәақәо ажәақәа рацәоуп. Нас текстк саԥхьон, убра ианын аԥсҭҳәа шкәакәақәа, црышӡа ҳәа, аԥсҭҳәа шкәакәа, убри ажәа. Ҟәашқәа. Ааи. Нас сара сазхәыцын, абри даҽа ажәакала аҳәашьа шыҟаз сгәалашәон. Схәыцын, схәыцын, абас схаҿы иит аԥсҭҳәаш ҳәа. Абри белое облако иара иҳәоит, ажәакала иуҳәоит аԥсшәаҿы. Нас ажәараҿ сахәаԥшызар, уа избеит иҷыгәӡа, нас Шьынқәба иажәеинраалақәа рҿгьы избеит. Ажәакала абас, ажәакала, аԥсҭҳәаш иҳәеит, ус дагьалгеит, иара ажәакала иуҳәар ҟалоит. Иумыруадаҩкәа, избанзар уанеиҭаго, абри ирацәахацәар ҟалоит ажәақәа, нас ухшыҩҵак иумпыҵабоит абас. Уи азыҳәан икьаҿны ианҳәатәугьы ыҟоуп. Нас иҵегьы ажәа бзиак сгәаԥхеит, длабарҟыгәуа. Длабарҟыгәуа. Идёт, постукивая палочкой. Ҳара ажәакала иаҳҳәеит, длабарҟыгәуа. Нас убас иҟоу ажәақәа иудыруазар даараӡа ибзиоуп, нас убызшәа арбеиоуп. Аха уигьы саргьы еиҭахгьы ашәҟәаҿынтәоуп ишсаҳа, избанзар, Даара сеигәырӷьоит, иҟалап бара хара бахьаҟоу иаҳа ҭынчра бымазар, иаҳа беизкны, иаҳа бҵаулара иаҳа ихьчаны иҟазар, ақәҿиарақәа бзеиӷьасшьоит, Алина. Иҭабуп идуӡӡаны, иҭабуп сахьашәыԥхьаз. Ҳара ҳастудиаҿы дыҟан, лассы-лассы иаҳҭаалар иаҳҭаху, аха иҳақәымшәо, апоет, сара сгәаанагарала, аиҭагаҩ, афилолог Алина Жьиԥҳа. Алина, ақәҿиара дуӡӡақәа бзеиӷьасшьоит зехьынџьара, зехьынџьара. Иҭабуп, шәаргьы ақәҿиарақәа шәымазаат, шәизҳалаат, шәыҿиалаат, аԥсуа телехәаԥшра зегьы сахәаԥшуеит, аԥсшәа ануаҳауа угәы ҭнагоит, аиаша азыҳәан. Бзиаразы. Ҳассируп ҳбызшәа. Иҵаауп сара сшьа, ихаауп уа уҟазшьа, ҳаизишеит Анцәа, уара амшын, сара аԥша, аԥсҭазаара иаҳәо, ахаантәи ргәаҳәа, сара уара улаӷырӡ, уара сара сашәа.